Hey, Mutton. Yeah, maybe beep. A nüüd filmid ka või? Aga siis kui sa paned peale, kas see teeb väga kõvat häält või? Ei, see on jumala, see on elektriline ratas. Ma ei tea, kas sa töölegid seda. Ah jah, bensu kraan ka. Sel viga on. See ei ole nii hull. Külm on. Läheme üleval!
Fuck! Fuck! Shit! Aja loolu! Esimene kukkumine. Kõik on terve. Jäin taha liiga pikalt vahtima. Ma arvan, luud on terved. Kähku ratas püsti, vaata. Jep, ma arvan, kõik on timm. Ma ei tea, ma arvan, et kaidi on veits vihane pärast. See GoPro on väga kriimustatud. Aga shit happens. Äge. Ma ei tea, ma seda tagasi ei saa liimida vist. No jah.